Сыктывкарса погонаяс туялӧны Октябрьскӧй шӧртуйын неминуча. Машинаяслӧн зурасьӧм бӧрын погибнитіс уна челядя мам. Джуджыд кӧлея вӧсна сійӧс шыбитіс воча локтысь машина вылӧ. Автоинспекторъяс чайтӧны, мый Каршыр да Эжва район костысь 5 километр кузьта туйсӧ колӧ капитальнӧя дзоньтавны. Бӧръя куим воӧн тані вӧлі нин матӧ 50 туйвыв неминуча. Та дырйи доймаліс 18 морт, ӧти погибнитіс. А во заводитчӧмсянь тані артмыліс нин кӧкъямыс авария. Наблюдаем. Имеется колейность в асфальтобетонном покрытии 5 сантиметров. Одной полосы наката и второй полосы наката у нас имеется 6 сантиметров колейность. Автоинспекторъяс висьталӧны, кӧлеялӧн джудждаыс нормативысь кык пӧв унджык, а сідзкӧ, колӧ ставсӧ капитальнӧя дзоньтавны. На протяжении многих лет. Уна во нин ми висьталам, мый туйыс оз шогмы. Кӧлеяыс вывті джуджыд да. Бӧръяысь тані дзоньтасьлісны 2016-ӧд воын, а гарантияыс помасис нин 19-ӧд воын. 2020-ӧд воын кутіс артмыны кӧлея. Карса администрацияас ми матӧ быд во кыскам административнӧй кывкутӧмӧ, но серпасыс оз вежсьы. Ёрдлӧн тшӧктӧм серти 5 километр кузьта туй колӧ вӧлі дзоньтавны 2023-ӧд воын на. Карса мэрия кӧсйӧ босьтчыны уджӧ таво. Но та дырйи мӧвпалӧны дзоньтавны сӧмын 1 километр.